Mon ami, vous voilà père d'un nouveau-né, c'est un garçon encore. Le ciel vous l'a donné beau, frais, souriant d'aise à cette vie amère. À peine il a coûté quelques plaintes à sa mère. Il est nuit, je vous vois. À doux bruit le sommeil sur un sein blanc qui dort a pris l'enfant vermeil, et vous, père, veillant contre la cheminée, recueilli dans vous-même et la tête inclinée, vous vous tournez souvent pour revoir ô douceur le nouveau-né, la mère et le frère et la sœur, comme un pasteur joyeux de ses toisons nouvelles, ou comme un maître au soir qui compte ses javelles. À cette heure si grave, en ce calme profond, qui sait, hors vous, l'abîme où votre cœur se fond, amis, qui sait vos pleurs, vos muettes caresses, les trésors du génie, et penchés en tendresse. L'aigle plus gémissant que la colombe au nid, les torrents ruisselants du rocher de granit, et comme sous les feux d'un été de Norvège, au penchant des glaciers, mille fontes des neiges, vivez, soyez heureux, et chantez-nous un jour ces secrets plus qu'humains d'un ineffable amour. Moi, pendant ce temps-là, je veille aussi, je veille, non près des rideaux bleus de l'enfance vermeille, près du lit nuptial arrosé de parfums, mais près d'un froid grabat sur le corps d'un défunt. C'est un voisin, vieillard coûteux, mort de la pierre. Ces nièces m'ont requis, je veille à leur prière. Seul, je m'y suis assis dès 9 heures du soir, à la tête du lit, une croix en bois noir avec un Christ en os pose entre deux chandelles. Sur une chaise auprès, le buis, cher aux fidèles, trempe dans une assiette et je vois sous les draps le mort en long, pieds joints, et croisant les deux bras. Oh, si du moins ce mort m'avait durant sa vie été longtemps connu, s'il me prenait envie de baiser ce front jaune une dernière fois, en regardant toujours ses plis roides et droits, si je voyais enfin remuer quelque chose, bouger comme le pied d'un vivant qui repose, et la flamme bleuir, si j'entendais crier le bois de lit, ou bien si je pouvais prier, mais rien, nul effroi sain, pas de souvenir tendre. Je regarde sans voir, j'écoute sans entendre, chaque heure sonne lente, et lorsque par trop las de ce calme abattant et de ces rêves plats, pour respirer un peu, je vais à la fenêtre, car au ciel de minuit, le croissant vient de naître. Voilà soudain qu'au toit lointain d'une maison, non pas vers l'Orient, s'embrase l'horizon, et j'entends résonner pour toute mélodie des aboiements de chiens hurlant dans l'incendie.